Hello dolog norok jotno lamsugo sapung entertainment YouTube channel lo dinini video hungke kuno rus video ya sini tipra sarong ni bagoi belai khanyo bakawo kosto nangjangnai wan sukjangnai video norok to social media rok nokba khena baksa nungyo rok phan tongoi mano nini ani jotoni khachuksa maya ganang sar Prasan Kanti Triprani bini bwsasala tai bini bahajungno tini thanai horo toka kosom khangrai rok belai khanyo bulaikha bulaimang deren rok khiklai laiye tebo bulaikha borok bari bara sudu sinilai liya sini sarni bahajungno sudu wan chasla rok phai asake bulaikha borok jibi sakhamnogo klai ma thangba kya o je bunai toha kosom rokno dati no sasti rinan ningthu sini sarni bwsarokno obo hakai bumani bagoi ang o video nugui tongoi maliya video sanambe hen tongmani tongoi maliya video mas namka hengke sini sarni bwsajala tamohni sakinarka nrokija khanai nadi nong je bujak mani main kotna tam bo bahike bujak khatam bujak kha जों mo jibini sini kalau kembali ke malon coli rasmi golio tading na thani auto by thutai pege kisa nango inke nang khaba kos khalaga nangene ang basanga thangi bathagai bobai kos khane ang okon drok masa borok phai boyos korno bo phai ang me tor kongka ini tor kamu sa ang bobai ta tor korman nisa o tema sa phai ano mo khai ro ngam kamu dreno kisle sab bukha bhai bukha ko sab nga auto photai mani le sabu thotai nai nok kuni ta khata thotai lai ani no mane ani pon ta yang kena aro taningo nangi tanga bobo phaika ango phaika somoy nangi tanga ya ang ani chaya hele nang ni sajo na emna to a je no buna sa auto salong na je bu na auto salong ne ka thali spaika kenno sa arni borok se ar local borok se phai tao tor kori okrok ba kosana ringa da aro dreno dagar ka aro bugai ka ar kan ni saking da tong mani ya ani baino ba bugi ka banyak buka ani baino buka ya bono ban jerna thange ani bono one kisun ngano ro biang thang to man biang phai to ani dolni panda reception ara pai ang ani baino bine nok to le thang ani bakan not giro to ya bono to ni thangi to mane apro am bugi wan pe anda bunai ro ke kobang ma phai bu phai katana 5-6 জন pas jon ro da boro dokumen khana khaglawar lapirka dega tikle ka fikung nangka yakung bon nangka yak bon nangka horni bo time on khana bo sa dosta je public tongero ke bar mana pere na je bu tong mani ke bo kuno sai to nai tong মোটামুটি 50 জন বরক তং আর লামো dong borok নাই বেকে ke bo kuno mana khaya kuno khaya to nai tong be hengke wan chugin nadi sini joto tipra salu korok borok pandaw thangei panda paye nok gipil loma jorawo kisi sasa otu kinara nangma baise borok sini tipra sarong no hengke asake bulayo sei pun tong no buti khai bulayo borok sini tipra sarong no hengke buna bage kisi sa phak beser na tong mahai bongi jaga rogo kise misa je kuno khangke asake palpalga phai bulayo te kaisa ko sini tipra sarok obo haike chatok petok khaja komanu guise thanchang layakari se beyang jate bejati dofa se gulmalung lai tolayu ulta hengke sini tipra sarong te tamo hinjena ba tongna sana ringya no hinjak ba sine bile hingke tolok tinin baga video wasng no o video no joto tipra sarong no share khadi